Bapak Yuse. Pratuklah. Coba. Luister. Bapak Yuse. Apa ini? Nia mampu aprat. Kom. Wanneer was je? Wanneer? Wie is Leiner? Ja, ini kartu. Nog eens een nummer. Wanneer ga je bij Leiner zien? Jila die nummer van Omi. Wat ze beni ni? Nou vragen we apa bala ka di man. Nou siyempre yun ang jibal apkan. Nou biray di ben. Nou siyempre yun jibal mulai no di fabric kra. Yara. Nou ga je nou maak wat ben ik nog kom. Ik moet eens samen gaan. Ik weet niet wie is Lionel. Ik ken niet van Lionel. Je gaat me nog eens slaan, dan moet je weer van Doris. Jai? Yan ay su. Die gaan gemoerak nou. Je gaat ook gemoerak willen. Doris. Masih beda dong sih SBU. Bejau. Baka jadi nou van Lionel kri. Ba. Ay sih rugby tuh. Iya lain lagi tu mi anak kan aku kerai. Ivers. Abeti. Ya, ulai ki kari kino ver. Yara. Ya, Yeshua. Ya. Iya, iko mi woman. Ika